Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, nim no ces kuj yog kuv pab yawg phooj ywg nyob rau sab tom Kheem Kis Dua tod na. Yog kuj los saib kuv thiab ces twb los sib nrhiav tau lawm ces tab tom peb los rov tsheb ntawm lub yog no peb yuav mus ua si puag tim tshav nyob hauv xab nam npis peb pais ua si tim qhov chaw Xeeb Mim thiab Soo lawm sib sib caum ntag na, npaj saib na. Peb yawg Npawg Meej tab tom nres pawg lug ntawm no tos tsheb. Ua yog no mas zoo nraug tiag lawm, phib xej tshaj plaws li. Hla kev kiag pais sab tid, Kaus Lim los coob, peb cov phooj ywg los coob na hnub no. Ua yus thaij yus li, thaij. Txog kiag lawm, ob yawg no lawm, tab tom peb npaj xa taw liab taw do no lawm. Npaj no, yuav nyaaj no pais puag tom cov dej tom no lawm, dej nqhuab, dej nqhuab tag lawm. Cov no kuj yog caij ntuj sov ces dej nqhuab lawm ntau. Ces tab tom nyaaj tuaj pais tom no lawm. Txhob txhav, tsum tsum yuav tso ces rov qab es mus rau pem. Tab tom mus tsis tau txog qhov no dej, qhov no muaj tab muaj me. Deb tsawv, cas zoo nkaus li deb diam ne yog. Thaj les zoo nkauj, muaj av suab puam zoo nkauj na. Leej twg nyob ze Incheon los yog nyob Incheon kuj tuaj ncig tau na. Nyob ze ze ntawd xwb, caij tsheb tuaj thaj tsam li 1 xuab moos no xwb na. Yog tias muaj tsheb xoo tuas, yog tias tsheb npam no ces thaj tsam 1 xuab moos tawm ntawd. Peb hnub no kuj muaj li tsib rau leej phooj ywg los yog plaub tsib leeg phooj ywg ntawd na sib yaum tuaj ua si. Tam sim no tuaj txog dej kuj nqhuab tag lawm. Ib pliag tsaus ntuj kom cua rov qab ntaus tuaj ces dej rov qab los pem no na. Tam sim no ces tsis muaj dej ces peb tseem yuav mus puag nram no lawm, mus puag nram qhov cov neeg mus nram no, nram no thiaj muaj dej lawm. Peb tseem mus puag nram no lawm. Tam sim no mas tab tom nyaaj tuaj xwb. Tam sim no ces txog kiag dej na, txog kiag qhov muaj dej lawm. Sawv daws tab tom npaj. Kuv ces tseem tab tom los ua thaj rau kuv tus phooj ywg tsom koob ua video na. Tsis laib thaij duab li na, vim tias thaij video thiab xov tooj ho tsis tshawb tshiab thiab ces thaij thiaj tsis pom zoo heev na, lam saib os tsoom phooj ywg. Neeg kuj coob kawg thiab, neeg Kaus Lim lawv tuaj coob kawg na. Dej ces txog qhov no kuj muaj dej ntau, hiav txwv dav tag zog, kho siab zim xwb ntag na. Tam sim no tab tom tuaj txog kiag ntawm thaj chaw lawv thaij zaj nees Xeeb Mim thiab Soo na. Ntawm no ces yog cov duab thaum tseem me me, thaum Soo tawm ces tawm ntawm lub qhov rooj no. Cov duab ntawm no na, lub tsev no ces yog lub tsev Soo thiab Xeeb Mim nkawd thaij zaj nees ntawd. Thaum Soo tu tu siab, Soo tawm plaws ntawm lub qhov rooj no khiav rau nram lub qab tsev nram no, es nkawd mam mus sib caum sib caum rau tom tus choj sab tod, peb tseem yuav mus tom no na. Lub tsev ntawm no na. Muaj ho. Yog lub tsev ntawm no, yog tias leej twg tsis tau tuaj no los tuaj na, nyob ntawm Incheon no, nyob ze xab nam npis Incheon na. Ntawm no kuj muaj thaj les ua si zoo nkauj kawg ne. Nram qhov no ces tseem yog nram qhov Xeeb Mim thiab Soo nkawd sib caum sib caum nram cov hav suab puam no ntag na. Peb yuav mus taug choj no tab sis mas sij hawm tsis txaus ces pab yawg tsis kam pais ces kuv tsuas los thaij ntawm lub tog tsev ntawm no, lub qhov rooj ntawm no ntag, lub thaum ntawd Soo tawm ces Soo dhia dhia rau nram lub qab tsev nram no ces mam mus taug tus choj tim no lawm. Mam mus taug tus choj tid, tab tus choj tid ces sij hawm tsis txaus peb tsis laib mus, peb tsis laib mus taug na, ces kuv twb thaij ib zaug ua ntej ntawd nej saib lawm tus choj no. Qhov chaw ntawm no na, lub tsev no, lub tsev no lawv tsis pub nkag hauv na, nws yog ib zaj keeb kwm ntev ntev lawm, ces lawv thiaj li tsis pub nkag. Qhov chaw ntawm no kuj yog ib qhov chaw nrov. Chaw ntawm no na, yog leej twg tau tuaj txog no, kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg thiab.